Angin kencang disertai hujan deras yang melanda kota Tangerang Selatan pada Senin, 14 Maret 2022, mengakibatkan kerusakan pada sejumlah gedung milik pemerintah kota Tangerang Selatan. Tercatat terdapat 4 gedung mengalami kerusakan yakni RSU Kota Tangerang Selatan, Tangsel, Pemerintah Kota Tangsel, dan Puskesmas Benda Baru, dan Community Center Pamulang. Kota Tangsel, Benyamin Daphni saat ditemui di RSU Kota Tangsel, Pamulang, Selasa, 15 Maret 2022, mengatakan. Dampak yang rusak akibat diterjang badai. Ya, saya mendapat laporan gedung Pemkot pada beberapa kaca dan plafon itu mengalami kerusakan, pecah, kemudian juga Community Center Pamulang juga atapnya itu rubuh, kemudian juga ada beberapa sekolah yang saya dapat laporan juga mengalami kerusakan yang cukup parah. Dan kalau di masyarakat ada, tadi saya barusan dapat laporan juga sekolahnya ketua MUI itu juga katanya pohon tumbang. Saya sudah mintakan dari sejak kemarin Dinas Damkar BPBD untuk turun ke lapangan melakukan, ya kalau perlu dipotong pohon yang rubuh dan lain-lain sebagainya, penataan, perapihan. Kemudian saya sudah instruksikan ke Kepala Dinas Bangunan untuk melakukan perbaikan secepatnya. Ada kita punya UPT pemeliharaan namanya, itu bisa dipakai melalui anggaran pemeliharaan karena ini kan kejadian yang tidak direncanakan gitu, seperti itu. Nilai kerugian lagi dihitung karena tim langsung bergerak sejak kemarin menghitung berapa kerusakannya apa aja, di mana saja, dan berapa kerugian yang ditimbulkan karena ini terkait nanti dengan penggunaan anggaran. Perbaikannya secepatnya, tidak menunggu semua dihitung dulu mana yang bisa dikerjakan hari ini. Saya akan perintahkan untuk kena hujan lagi. Iya, betul bocornya dari atas. Ya karena ini gypsum kan nggak kuat dia kalau kena. Iya. Sekian live report saya, sahabat Warta Kota, dari lantai 3 Balai Kota Tangerang Selatan terkait dengan Bisa sih kalau ditarik, cuman mesti ada keseimbangan dan nahan ya. Soalnya dari bawah dan ngeri juga. ngeri ini bang. Ini barusan yang ambruk ya? Ini barusan. Yang ini nih? Iya. Saja pasca kemarin pecah berada di lantai ini, tepat kaca penghubung ini pecah akibat terjangan terpaan angin kencang disertai hujan deras. Nah, saat sempat mengalami pecah kaca di jembatan penghubung antara gedung 3A dengan gedung utama Balai Kota Tangerang Selatan yang terletak di lantai 3A kawasan Ciputat, Kota Tangerang Selatan. Selamat sore sahabat Tribun Senusantara dan Warta Kota, kembali lagi dengan saya di live report Warta Kota, jurnal dengan jurnalis Rizky Amanah.
Nah, saya berada tepat di lantai 3A gedung pemerintah Kota Tangerang Selatan melihat pasca kerusakan. Kota Tangerang Selatan saat ini sudah melakukan sejumlah renovasi atau perbaikan terhadap rangkaian gedung, baik itu kaca maupun plafon yang rusak akibat terpaan angin kencang maupun hujan deras pada lepas dari fondasinya akibat hujan yang melanda kemarin. Nah, sempat diberitakan ramai diperbincangkan di publik akibat rusaknya gedung dari pemerintah Kota Tangerang Selatan ini, Pemkot Tangerang Selatan ini. Nah, ini kita juga bisa melihat kerusakan plafon atap sangat terlihat jelas dari gedung Balai Kota Tangerang Selatan. Riau dari tulisan Balai Kota Tangerang Selatan rusak kemarin sore dan terjatuh karena tak kuat menahan kencangnya angin yang menerjang serta derasnya hujan yang melanda. Jangan lupa subscribe ya.